Цӕгат Ирыстоны райдыдта наукон конференци. Арӕзт ӕрцыд ӕртындӕсӕм хатт. Сӕрдыгон конференци ӕрӕмбырд кодта Цӕгат Кавказы фӕндзай ӕрыгон ахуыргонды. Сты Уӕрӕсе, Хуссар Ирыстонӕй, Иранӕй, Сомихӕй ӕмӕ Туркӕй. Конференцимӕ ӕрбахуыдтой ӕрыгон адӕмы истори, этнологи, культурологи, археологи, ӕвзагзонынад, фольклористикӕ ӕмӕ литературӕзонынадыл чи кусы, уыдоны. Зонадон фембӕлд ацы аз ӕндӕр хуызы арӕзт у. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ сӕ зонындзинӕдтимӕ кӕрӕдзи зонгӕ кӕнынц Хъобангомы ӕрдзы хъӕбысы. Конференци арӕзт ӕрцыд Абайты Васойы номыл Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хъӕппӕрисӕй. Цӕугӕ дӕр уымӕн кӕнынц мӕ абысы дӕр докладтӕ саразынц, мӕ докладтӕ таразынц мӕнӕ се гъдӕуттыл, сӕ ӕгъдӕуттыл дины хъуыддаг ӕндӕрӕй ӕмӕ Кавказы адӕмтӕн иумиагдзинадӕй тыхджын бирӕ и. Ӕмӕ хус фарстаты иумӕ цымыдисы иумӕ взарынц ус хъуыддӕгтӕ ссис адӕмы хсӕн иудзинадӕй цӕмӕй хицӕн кӕны иу адӕмыхатт иннӕ адӕмыхаттӕй уыдонӕй дӕр. Фыццаг хӕс у, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕды наукӕмӕ ӕрбакӕнӕм, стӕй хуымӕтӕг цӕмӕ ӕрбакӕнӕм, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы зонадон куыст кӕнын, афтӕ цӕмӕй кӕной, ӕуцахуыр кӕнын.